Bueno, les voy a mostrar este video cortito. Lavarropas General Electric 08E12M. La clienta nos dijo que, me dijo que había como olor a quemado, ¿no? Entonces yo ya sabía más o menos qué era. Acá tengo todo desarmado. Estoy un poco atrasado porque hubo un error con el tema de los tornillos. Y les voy a mostrar esto que no lo van a poder creer. Acá está súper sucio, bueno, pero si alguno lo vio alguna vez o no, yo voy a intentar hacer esto. Se ve ahí completamente rajada la pieza. Hay gente que no lo puede creer cuando ve esto. Y esto es una pieza nueva. Es increíble que se rompa. Bueno, y para continuar con el video, pasó algo muy loco. Después lo voy a contar en otro video. Bueno, nada. Apareció la herramienta que necesitaba de una persona muy importante para mí. Y bueno, pude aflojar un poquito esto. Pero miren esto. Es de no creer. Esto es de no creer. No lo van a creer. Pero bueno, es así. Así se rompe cuando se rompe un soporte de un lavarropas de carga frontal. Yo tengo la fuerte convicción de que esto lo diseñan para que se rompa. Porque si esto no se rompe, el lavarropas es muy difícil que se rompa. Así que bueno, si nunca lo vieron, acá lo ven. Les mando un saludo a todos y a todas.